Anai dŏ sĭ hrơ̆k lah. Dêh phui păt lăng đĭ dêh. Phui arăng su rơi. Arăng mơ̆ ta anai mơ̆ ôh anai. Anai, hrơ̆k sơ̆k, čơđai hrăm hĕt. Ơ, yăm ui hrăm brơi anai anai. Đôi mă ƀĕč anai lah. Anai, kăl mă anai pur par pur prong lăm yơh. Anai, anai rao, rao tal dua anai, sĭ hrơ̆k čơđai hrăm hĕ anai. Anai, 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 khăp tơ ôh, ôh, kơ hơi. Anai, hrơ̆k sĭ anai. Anai, kơ anai mơi, pĕ hlăp lam. Hello. Lu anai rơhiao ôh, pă anai, arăng klai rơhiao anai anai. Ih, klai, ih, klai, truh pơ anai anai anai. Truh pơ anai tơ ih. Ih, klai čăk čăk anai anai. Săn, săn mơ̆n ƀơ̆t ah. Biă, biă kơ arăng mơ̆n. Anai người mẫu soh pă hlăp lam. Anai kơ hiăp hiăp kơ. Kơ ih tơ yŏng ta đu mă prŏ čơđai anai kăk anai. Ơ, tah ñu. Yua tah ñu, tah kơ lơgăp yơh. Yơn, ih, mă Yơn, ih. Pă ƀing pĕč čơ. Hương ih, rơhiao, pă ƀing pĕč čơ. Rơhiao, dŏ ƀuă ră rơsĭn. Alah, mơ̆r, mơ̆r, bro. Bro, čơđai, pă pran, pă pran anai kơ. Čơđai, suang, pă pran anai, pơtih, kơ ñu wa sơi, ƀơ̆ng hiam. Anai, ta ƀuh lơmơi anai. Anai hrăm tal dua ră anai, hrăm brơi tal sa, ră anai tal dua. Tal klâo kơ kết thúc lah. Anai, lơ ƀing yă, lơ kơ ƀing taha, lơ ru, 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 ru. Kơ anai mơ̆ dih anai anai. Rai anai anai. Mơ̆n anai, mơ̆n sao anai hiam anai. Sao kơ anai? Sao, ya. Luộc anai, luộc kơ anai. Kênh tăng ya, ya, luộc bơčik anai. Berapa? Čal hă, kơ čal hă. Ơ, ñu kơ čal, čal kơ. Ơ, tơmai pơtăm hŏ, ñăk lĕ. Lĕ mi mai hŏ tơmai. Yan pơ anai? Yan. Kơ anai. Yan pơ anai. Pơ anai. Thời tiết hôm nay nắng trời mưa này chứ nó. Thời tiết hôm nay rất là đẹp. Mă ră čăm 2 mông anai, ră čăm anai, ră wa ră. Yap, tă hiam hiam. Tă hiam hiam hă. Tă tơpă, tơpă. Ƀă wan ƀi rai, ta lah, ngă čăk lah. Ih, kơ ñu. Tơla tui, ñu rai tui. Ră anai thê đôi plŏng rồi, hmâo đôi plŏng plŏng yơh kơ. Anai, tơdŏ anai, sơi kơ kơ anai. Ơ. Ĕt biă hĭ, brơi lu čăk kơ dih. Jing yam, jing yam añăm ñu lah. Kơ ƀă, anai yơh tơ ƀă, lĕ tơ, tơ, lĕ tơ. Anai, kơ anai, kơ anai. Wah. Mă bơ̆k tông rơ̆ rơ̆ prăng li. Tua sot. Nă, kruh anai. Ơ, han kruh hă. Čơđai kruh hă. Per, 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 per. Nă, dŏ anai tơmra sot. Ih, nă, nă, nă. Nă, nă. Či, či, čañ, čañ. Hă, goh hă, lăng ƀing goh hă, phak yơh. Lĕ hă, ƀing goh phak. Anai năr ih, năr ih. Năr. Kreh, kreh. Kreh. Hơm, hrăm hê. Hrăm hê ak wĕ. Hă? Ak wĕ. Ak wĕ. Tơla či chung kết lĕ. Tơla či ngă ƀai thi lĕ. Či mă sơlô ngă ƀai rơgơi hă. Mă sơlô mă koh koh hă.